Evet, bal mumlarından mum yapıyoruz. Bize ya da bal mumu satışlarımız oluyor tabi direkt. Ham madde olarak. Neden renkler farklı deniyor? Renkler farklı çünkü renkler farklı yani. Arılar farklı renklerde mum yapıyor. O yüzden burada işte yavru çıkan yerlerin renkleri farklı oluyor. Daha çok propolis kullanıldığı için ya da yavru gömleklerinden dolayı koyuluklar olabiliyor. Yavru çıkmamış petekler oluyor. Hatta bembeyaz da olabiliyor. Bu şekilde karışık, bunlar karışıyor. Hangi kümede ne çıkarsa renk olarak bal mumu olarak onu kullanıyoruz. O yüzden bal mumlarının renkleri çok kahverengiden beyaza kadar gidebiliyor.